Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме бусулба вежарий, йижарий. Салам-маршалла ду шуьга хӀокху Лондонера. ХӀокху оьрсийн гӀазкхийн хьалха ду вай лаьтташ. Ингалс маттахь вайна тӀехь хӀора лелийна йолу къизаллаш дӀа а юьйцуш нахана, хӀара вайна долуш долу хьал довзуьйтуш, вай хилларг, лелларг дага а доуьйтуш, арадевлла вай. 1944-чу шарчохь вай массо а нохчий, гӀалгӀай вайнехан къам арадеха де ду. Тахана 80 шо кхаьчча, вай дайша, вай наной арабаьхна, махках даьхна. 23-чу февралехь схьагулдина Сталин режимо лаххьийна массо а адам, жима, воккха, ца магуш, гӀийла, миска а доцуш, даа а, мала а, цхьа а хӀума цаьрга схьа а ца оьцуьйтуш, нуьцкъала оцу цӀерпошне поезд тӀе а даьхкина, Сибрех махка дӀахьовсийна вай нохчий, гӀалгӀай къам таханлерчу дийнахь, 23-чу февралехь. Оцу ден чохь цхьа а доьзалш хир бац шен чуьра гергара шича мехкаш валанца, дӀакхалханца, цхьа а доьзалш хир бац вай нахана юкъахь. Со 40 шо хан ю, суна дагадогӀу, со жима волуш, тхо дедас, тхо денанас дуьйцуш. Шайн чуьра шайн доьзалш, ворхӀ доьзалхо дӀакхалхина аьлла дийцара цара. АллахӀ Дала декъал бойла уьш. Иштта массо а нехан гергара нах, доьзалш дӀакхалхина оцу хан чохь. Яа хӀума йоцуш, мацаллина а белла уьш, шелонна а белла уьш. ТӀаккха тӀаьхьабехк вара деш, баккхийчарна хьалха кегийрхой, божарий, зударий, кегийнаш, баккхийнаш дерриге цхьаьна лаххьийна оцу поезд чу а боьхкина, дӀахьовсийна хилла цара. Оцу хан чохь шайн тӀаьхьабехк вара деш, цуьнан оцу шен са детташ, шайн хьашташна иштта а белла дуккха нах, иштта дийцара баккхийчара. ХӀара довзийтар, хӀара дийцар хьал хӀун ду аьлча, сан хенарчарна хууш хир ду хӀара, соьл иттех шо кегийрчарна хууш хир ду хӀара, амма кхин кегийрхой хьалкхуьуш болчу хӀоранна хууш дац вайна тӀехь лелийна хьал. Массо а вайна тӀехь лелийна хьал дицдайтина. Сибрех дахар вай бехк бара бохуш, харц а даьккхина. Вай арадахар, махках дахар вайна тӀе а тоттуш. Вай цул тӀаьхьа, вай хилла болу шина тӀам чохь 300 эзар вай байина нах бицбойтуш. Боьха къиза Ӏедал ду вайн тахана Путин, Делан мостагӀа шайтӀано дӀахӀоттийна Нохчийчохь. Оцу хьолехь хьалкхуьуш болчу нахана ган хьал дац, и хьовш хилчий оцу хӀуманна тулуш, тулуш тӀаьхьабевлла хилчий, дӀа а воьдуш, чу а боьхкуш, бай а бойуш, хӀинца а беш, латтош ду вай къам баланехь тахана. Веза волчу АллахӀ Дала оцу вай нохчийн къоман тӀехь латтош йолу къизалла шайн къоман, шайн доьзалшна а йоьдуш, АллахӀ Дала дӀабохийла и Делан мостагӀа муртад муьжгийн къоман лайш, гӀаш салтий вай къоман тӀера. АллахӀумма амин. ХӀара къаьсттина кегийрхошна ладогӀийта лаьара хьуна. Довзийта лаьара, дагадаийта лаьара хӀара хенаш, хӀунда аьлча сан деден хенара хӀинца соьга дийцаш, хӀара хьал дуьйцуш, хьавеана волу сан деда а воцуш ву, цуьнан хенара нах бисна а бац. Сан деде куьйга дийра, кога дийра, пӀелган маӀарш гӀорийна охьаергьяра, Сибрех дуьгуш гӀорийна куьйгаш, когаш. Дукха халонаш лайна вай дайша, вай наноша Сибрех махкахь. Вай цига дӀадахара, вай дайша цига дӀабохуьйтучу хенахь, цигахь булахь Ӏаш долу къоме баьхна хилла вай. Боьха къиза нах бу, цхьа адамаш дойуш, адамашна тӀехь къизалла еш, цхьа боьха хӀумаш ю хьайогӀуш бохуш, уьш вайна дуьхьал бохуш хилла цара. Гуттар а вай хӀаллакдайта, гуттар а вай тӀе ца лацийта, вайна тӀехь йолу къизалла гуттар а чӀагӀъян, вай бехдеш, иштта вай арадеха дӀахьовсийна цара оцу денахь, 23-чу февралехь. Кегийрхошна дагадаийта деза иза, кегийрхошна ладогӀа деза хӀокху дешнашна. Вай дайша бу уьш, тахана оцу сан дедена тӀехь, сан деден хенара болчу нахана тӀехь лелийна хӀумаш ду иштта. Вай хӀинца сан хенара болчеран дайша оцу Сибрех махкахь дуьнен чу бевлла бу дукхахьолахь берш. ТӀаккха тахана хӀокху тӀаьххьарлерчу 96-й, 99-й шерашкахь вайна тӀехь лелийна йолу къизалла, вайна тӀехь йицъелча хилча. Муххале 44-й годехь вайна тӀехь вай махках дахар гуттар а вайна дицделла, кегийрхошна хууш дац и хьал. Оцу бахьанца хӀара довзуьйтуш, хӀара дагадохкуьйтуш аьлла арадевлла вай хӀокхузахь, Лондонехь. Вай хӀокху Лондонехь дехаш ду, дац хӀокху Лондонехь самукъадуьйлуш, хӀокху ингалс пачхьалкхехь, хӀокху Европехь самукъадуьйлуш Ӏаш дац вай. Я хаза хьоьгуш Ӏаш дац вай, товна ца хиларна, хӀокху дуьненан йистехьа а даьхкина, мухӀажарш а девлла Ӏаш ду вай. Оцу цӀахь а, оцу Делан мостагӀа шайтӀа Путине лай амале ца дерзархьама, хьадехкина ду вай кхуза. Оцу цӀахь болчарна хала дуй хаьа, церан цхьа а агӀо боций хаьа. Делахь, шуна доӀа до, шух дог лозу тхо, массеран шух дог лозу, шух къахета, шуна доӀанаш до. Кхин дан хӀума дац. Амма чаккхе йоцу цхьаьллиг вара цхьа хӀума дац, вежарий, йижарий, кегийрхой. Чекхдер ду шуна, хӀара вайна тӀехь йолу къизалла дӀаер ю шуна. Вай пачхьалкх, вай маьрша, 91-й годехь вай дӀакхайкхийна маршонна, вай Ичкери цӀе йолу пачхьалкх вай юхаерзор ю Делан пурбанца. Маьрша дахар хир ду вай. Цхьаберш дийна хир бацахь, амма хьалакхуьуш долчу оьшана цхьа а шеко йоцуш гур йолуш ю и маршо, иншааллахӀ. Веза волчу АллахӀ Дала оцу Делан мостагӀа къизаллехь лардойла шу цӀахь болчаьрга ала лаьара суна къаьстина. АллахӀ Дала гӀо дойла шуна, АллахӀ Дала шун ийманаш чӀагӀдойла. АллахӀ Дала вай нохчийн къоман тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ Дала вай нохчийн къам маьрша даккхийла. АллахӀ Дала массо а Кавказера къаьмнаш маьрша дохийла. АллахӀ Дала массо а хӀокху дуьнен чуьра бусулба къаьмнаш маьрша дохийла. АллахӀ Дала гӀо дойла массо а бусулбачу нахана. ХӀокху тӀехь хӀара къамел ас сацадо. Шу массеран Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀу акбар!